Hello guys, nan dihlak nan dam cio ṭheo lai ti zumhnak ka ngei. Tuzan hi caan tlawmpal ka ngei i Kawlram thawngpang tawi tein ka rak chim ṭhan lai. I kan video kha rak zoh ṭhan dingin le thazaang rak pe ṭhan dingin ka mun in vun sawm vun in duh ṭhanmi hna a si. Atu lio hrawnghrang hi ka busy pah lawng si loin India lei cu a lin tuk hringhran i a linh lo cem ah hin 46 45 degree Celsius hrawnghrang si. A hlei khun in Delhi lei hi a linh khunnak si kaw. Kan celh bak lo i AC um lonak hmun ah minute pakhat second pakhat te ṭhut le dir um kha a har ngaingai caah khan news kha kan rak chim khawh lonak kha si. Kan hnulei ziak lebang kha Delhi area cheukhat ahcun 52 degree Celsius bak phan. Mah cucu minung fa nih celh phun khi a si ti lo. Cutluk bak cun a linh cuahmah liopi si kaw nan rak kan theihthiam lai i atu zun thla a vun i thawk hnu hin cun tlawmpal tete in Kawlram thawngpang chim kha vun ot ṭhan lai ti kha a hmaisabik ah vun chim ka duh ṭhanmi si. I thawngpang ka chim lo ruangah khan kan page a like tu le follow tu pawl kha kan vun zor ngaingai i kan page zong kha follow na tuah rih lo si ahcun follow rak tuah ve tiah hmaisabik ah vun sawm ṭhan ka vun in duhmi hna si. Tuzan i chim ka duhmi cu a luancia June thla nikhat le nihnih ah khan Pakhukhu myone Magway Pakhukhu myone lei ah hmun a khuami Kawl ralkap le Pyusawṭhi pawl i an sakhan pakhat kha PDF ṭangrual phu hna nih an kah hna i cu sakhan cu an lak kho i hriamnam zong kha zeimawzat an lak lengah ralkap zong kha tam ngaite an thah khawh hna i cu kongkau he pehtlai cun tlawmpal te ka rak chim hmasa lai. A luancia June thla ni khat zan thawk in khan PDF ṭangrual phu hna nih Magway Pakhukhu myone i Tichu kung timi khua pawngah hmun a khuarmi ralhrang le Pyusawṭhi pawl kha miakpi le drone in kah hram an rak thawk hna ti si. Bomb an thlak hna cun miakpi in he tiah an kah hna i caan zeimawzat cu an kah hna hnu ah khan a thaizing cun thla ni hnih zingka in khan an luhhnawh hna i meithal hme in an ṭhuat ciammam hna i caan rau lo te ah cu sakhan cu an lak khawh ti si. Cu kahdohnak ah cun Kawl ralkap le Pyusawṭhi lei kha minung panga an thi. A dang hliamhma tuarmi zong kha zeimawzat an um fawn ti si. I cu lengah PDF lei nih khan meithal zunkua an lak lengah a dang ralkap hmanmi thilri pawl tete zenkuan hei ti bantuk kuthlonh bom hei ti bantuk le a dangdang pawl tete zong kha an lak khawh fawn ti kha kan hun theihmi si. Cucu a pakhatnak ah thawngṭha hun thanh ka duhmi si. Cun a pahnihnak ah kan vun chim ṭhan ka duhmi cu a luancia June thla ni thum ah khan Sagaing Monywa myo chungah a ummi company pawl rian an ṭuannak sathmuh zung chungah atu le tu te a ra i phaisa a hal tawntu palik le ralkap pawl kha PDF pawl nih an kah hna i caan zeimawzat chung kaphnih kar kha an i kah hnu ah khan ralhrang lei kha minung pasarih an thi. Cun PDF lei zong kha minung pahnih a nunnak a liam ve ti kha kan hun theih ṭhanmi si. I PDF lei nih khan ralhrang nih an tliktakmi, an thihtakmi meithal pahnih le kuan zeimawzat zong kha an lak khawh fawn ti kha kan hun theih khawhmi si. I cu vial cu atu zan ah ka chim duhmi si ko sehlaw a dang tete Jakhai ram lei ah a cangmi kahdohnak, Jakhai ram chungah Kawl ralhrang nih mipi pawl an thah hnanak pawl zong kha tampi chim ding kha cu um ko nain chitikhat ah tampi saupi chim awk kha ṭhat lo caah khan tawi tein ka rak chim i kan bia ngaitu vialte nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Kan page kha follow na tuah lo si ah khan cun follow kha rak kan tuah ve ko sawh ti kha vun chim ṭhan ka duhmi si. Ka lawm.